Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai August tarik 4 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, August tarik 3. Government of India le National Socialist Council of Nagaland Isak-Muivah, NSCN-IM kakhou Indo-Naga Framework Agreement August tarik 3 kum 2015 New Delhi khou sign sw kan tuang e. Kumna August tarik 3 nung 11 anniversary khou Nagamei tuang district nunc Ukhrul, Chandel and Senapati khou Historic Framework Agreement khang kalumloumei tingmik swna tatkei kai kan e. August tarik 3 nung Conference Hall UBC Tamenglong khou tatkei kanmei Indo-Naga Framework Agreement tuang 11 anniversary mung khou tei Indo-Naga issue hei Nagamei guay rui kaluaina chakhwang swlou nuhmei chuzaenghna khatni inclusive political solution hei tiilou khang demand sw kan e. Kamung khou tei N Gonmei Pouzan, UNC Vice President, Ariangpanmei, Chairman, Working Committee, Joint Tribes Council, Manipur, Chunwangliu Moita, Member, Joint Tribes Women Association, Abel Panmei, General Secretary, Zeme Naga Council, Manipur, Dr. Guiguangdai Pamei, President, Town Churches Union, Gaining Guangkamei, UNC Assembly Secretary, Reverend Kaiva Riapmei, Advisor, Working Committee, JTCM, Zeliangrong Inpui tuang leaders khatni social leaders azuh rui guang kazauhlou kan e. Kamung khou tei Indo-Naga Framework Agreement lam khou public declaration kaluaina laa dat kan e. Noney, August tarik 3. Mission Vatsalya bang khou District Child Protection Unit Noney rui child labour tii ntha khang Pan Rescue and Rehabilitation Campaign World Day Against Child Labour khou launch sw kan the. Imphal, August tarik 3. Luan phay khat 65 takmei Indian Oil Durand Cup Group D match August tarik 3 Monday khou FC Raengdai le TRAU Khuman Lampak Main Stadium khou palup tat kanmei khou FC Raengdai rui goal 4-3 khou ngamlouna Group D khou top sw bam the. Match khou tei FC Raengdai player Raengdai rui first half khou ball gayna sinna 3-1 nganv chatlou kan tuang e. Kumna second half khou 3-3 chan dat kanmei tang Dole rui rik 79 minute khou hat-trick tei chan kan tuang e. FC Raengdai rui goal 4-3 khou ngam kanmei hei rui Group D khou point 6 laa tangna top khou bam e. Second khou NEROCA FC khou goal 1 point lana bam e. TRAU ni 1 point lana third khou bam e. Kumna Indian Navy rui point 0 khou bam bam e. Durand Cup campaign tuang match kaneimei na FC Raengdai rui ngam kanmei khou meic guay rui ngakmei khat sw bam e. Kumna TRAU rui group stage khou rui ngam ku nimei kungmei nai bam the. Imphal, August tarik 3. State government rui National Highway khou security measures nthau mbu khang latding laa kanmei tang Manipur Petroleum Product Transporter Fraternity, Petroleum Transporter, LPG Distributor khatni drivers guay rui kaniw tuang indefinite strike tei ntha kan the. Transporter nunc tuang statement theilayna mi tuang latding hei Chief Minister le senior Home Department officials rui convoy movement lam khou Standard Operating Procedure revise sw puni the twna lwmnuhmei lat bam tithayloumei tang agitation hei ntha khang latding laa tuang e twna sa kan e. Kumna state government rui mi tuang lam khou notification hei state gazette khou tidat puni twna tithay kan tuang e. SOP kathanc khou hei thau khatni LPG phukmei gari nunc khang security measure tiilou mbuna highways kadai swna National Highway 37 khou illegal extortion hei tii ntha khang sw puni the twna CM le meeting khou tei latding laa kan tuang e. Mbuna Additional Director General of Police, Law and Order rui tiipat kanmei order khou syan kakha tanmei bam Tamenglong District, Kambiron, Sibilong khatni Makhu Old Kaiphundai section khou hei dedicated police teams lou khang tithay kan e. Kumna Inspector General of Police Zone 3 Kamei Angam Romanus ta highway security arrangement revise swdatmei khou nodal officer khang lou kan e. Highway khou illegal activities guay hei tii ntha khang CAPF, Assam Rifle khatni Indian Army guay le ban guatna taanv sw puni twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Zurich, August tarik 3. Union of European Football Association, UEFA, Confederation of North, Central America and Caribbean Association Football khatni Asian Football Confederation rui FIFA President Gianni Infantino ta kabam khou kaluaina tiiphungc dat mak khang taanv sinthau bam the. Infantino ta FIFA President bam khou rui laganv khang sw kanmei tei tat kanmei FIFA World Cup khou football tuang interest khou zauh makna FIFA tournament ti hei commercial biak thangc na zaucna taanv swmei World Cup ti hei Josh Kostner private equity firm khou zualou khang sw kanmei khatni nthukmei latdingloumei ganv khou consultation khatni transparency makmei khou rui football governing body azuh rui pian makmei ndauh gay kan tuang e. Gas cham. Asai August tarik 4 kum 2026 khou tarik 1 khou rui tarik 5 June kum 2026 nganv khou gas booking swloumei serial number 4445 khou rui serial number 4774 nganv khang nsan dat puni. TGM July bill. The Gaanphiu Mail chamchi July bu tuang bill hei dangka 108 the kumna dangka 110 hei August tarik 8 kum 2026 lungc khou kakha puni. Subscriber guay rui bill tiimei ganv khou receipt che ni laalou pu o. TGM chamchi ta subscribe swlouna palou bammei guay ta thuanc kumei ndauh e. By Subscription Manager. Tamenglong tingnai luan. Puakphabu tarik 4 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Puakphabu tarik 5 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta kanganv mak nga thuanc kumei ndauh e. Asai khang tu cham hei khou rui ngalou the. Ningthou ka lauthuan khwang 10 makhai gaymei ganv rui king nchamh dalou khou. Thuanc ku the.